Saludos a todos, muy buenos días por aquí de nuevo. Ha sido una semanita bien fuerte. He seguido corrido sábado y domingo, no he parado de trabajar porque tenemos un alto volumen para diagnosticar y hacer unas reparaciones. Como siempre por aquí, G-Tech Auto, tu centro de autodiagnóstico en Lares. Diagnóstico certero, no pierdes tiempo ni dinero. Mi gente, por aquí este está en proceso. Hay unos cuantos por ahí. Este está en proceso. Me llegaron las piezas y este está en proceso. Este es un casito bien chévere que les voy a compartir más luego, porque esta guagua me llegó con un fallo de cam sensor, ok, no leía los cam sensor, y es que ellos en este vehículo como tal dañó el motor 2011, ella es 2011, dañó el motor 2011, entonces le pusieron un motor 2014. Se puede hacer, casi todo funciona, hay unas cosas que hay que hacerle y no te va a leer los cam sensor nunca. Entonces, al no leer el cam sensor, siempre va a estar atrasada y se va a quedar en limp mode. No te va a dejar desarrollar la fuerza que genera ese motor y ese vehículo, ¿ok? Pero eso es un casito que le voy a compartir luego una vez la termine. Todavía estamos en proceso con ella. Nada, pero vamos por aquí. Mira, esto es una 2017 Hyundai Tucson, ¿ok? 1.6 turbo. Ves que tiene de ella, sabes que a veces dan un poquito de problemita, es la que viene con el motor que a veces se tranca. Bueno, un sinnúmero de cosas le suceden a este modelo como tal, ¿ok? La joven ha ido a varios sitios, le han hecho gastar dinero innecesariamente, nuevamente. Siempre les recalco lo importante de un diagnóstico de primera, bien importante, ¿ok? Porque se pudo ahorrar todos esos chavitos y los pudo utilizar para lo que vamos a hacer ahora, ¿ok? La boba llegó con un fallo increíble, básicamente corriendo en 2 cilindros, es 4 cilindros, pues corriendo en 2 cilindros, sin fuerza, bueno, horrible. Pues nada, rápidamente pues la atacamos con el diagnóstico para ver dónde está el problema, ¿ok? Aquí pueden ver que es una 2017, 1.6 litros turbo. Muy bien, escaneo, pues me da código, ¿verdad? No hacemos más que escanear y rápido encontramos código P0303 y 304. Muy bien, eso es cilindro. Aquí están los cilindros 1, 2, 3 y 4. Ok, vamos a sacar esta manguita de aquí para que puedan ver el hueco del cilindro ahí. Muy bien, recuerden, siempre el número 1 es el que está cerca de la cadena. 1, 2, 3, 4. Eso me está dando código en estos dos. Por un momento pensé, ¿verdad? Por la experiencia, que podía ser junta de bloque o algo así. Pero gracias a Dios no es nada de eso. Estamos bien ahí. Pues nada, esto es paso por paso. Se hacen unos diagnósticos específicos y no se puede brincar ese paso. Hay que seguirlo para encontrar el problema. Muy bien. Próximamente verifico bobinas. Tenemos bobinas, ya se las cambiaron. Son básicamente nuevas, ok, y están todas bien. Yo las enumero, ok, para saber de dónde las saqué. No es necesario ponerla en el mismo sitio que la sacaste, pero como estamos haciendo un diagnóstico, queremos ver en qué ubicación estaba para cuando yo vaya a hacer otras pruebas, saber que esta era la que estaba fallando y este cilindro estaba fallando, estos dos. Pero esto no significa nada. Yo puedo poner esta en la 1, en la 3, en la 4, donde yo quiera. No tiene una secuencia específica, ok. Igual que el SPAR, lo puedes colocar en cualquier lado. Aquí tenemos el SPAR número 1, ¿ok? Y esto es lo que quiero que se fijen. Miren, miren cómo está ese SPAR. Déjame ver si puedo conseguir un SPAR. Déjame ver si puedo conseguir un SPAR que esté bueno para que puedan ver la diferencia, ¿ok? Regreso ya rapidito. Por aquí de nuevo. Pues miren, esto es un SPAR en la cual se considera una combustión normal. Todo está bien. Usualmente tiene un poquito más de color canela, pero este está bastante bien. Este es usado, que le hicimos un tune-up. Denme un segundo, tengo el dueño de este vehículo llamándome, ¿ok? Denme un segundo, regreso con ustedes nuevamente. Disculpen, mira, ya encontré uno. Miren la diferencia. Este es un SPAR que se cambió por mantenimiento, ¿ok? Si se fijan, el pedacito de platino o iridium está bien separado de arriba.
ahí lo pueden notar, ¿ves? Pero su color está perfecto, no hay residuos en la barrita de arriba, está todo perfecto. Esto es una combustión perfecta, ok, y no hay ningún problema ni con aceite, ni con gasolina, ni con compresión, ni con coolant. O sea, todo está perfecto en este vehículo. Esto es un ejemplo. Entonces quiero que se fijen en los que saqué de esta guagua. Miren esto, este es el número 1. Ahí pueden ver el número 1. ves que tiene una costra por encima, ¿lo logran ver? Ok, tiene residuo de aceite. Eso es que está manteniendo una temperatura muy alta dentro de esa cabina de combustión. Y entonces, como ellos consumen un poco de aceite, el aceite entra, pero lo está cocinando inmediatamente y se queda pegado, ok. Aquí, estos son nuevos, ves que se los cambiaron no hace mucho, ves, par de meses, porque no duran mucho, ya que está guardando mucho calor ahí adentro. Y aquí, este es el número 2, lo pueden notar, todavía tiene este aceite, ok, mala combustión. Aquí lo mismo, el 3 es el mejorcito que estaba, y con todo eso ya está empezando a crear esa costra. Y el 4, que estaba bien grave, mírenlo aquí, miren eso, prácticamente ya no había ni un gap, ok. O sea, no ver ese gap no sirve, la chispa no puede funcionar correctamente y esto está contaminado, no sirve, esto es mucho aceite. Hay unas cositas que se pueden hacer, porque este motor es bien común que consume aceite, pero lo que no es común es esta costra. Pero esto me indica a mí que hay un problema en el catalítico, ok. Lo van a ver próximamente en el video. Así que nada, quería mostrarles esto. Discúlpeme que tengo una llamada, me está llamando el dueño de este vehículo. Vamos a darle las noticias de lo que tenemos hasta ahora, ¿ok? Regreso con ustedes ya mismo. Bye bye. Bueno, disculpen, por aquí de nuevo. Estaba dándole las noticias al dueño del vehículo. Ay, padre. Porque sale un poquito costoso. Ese catalítico es un poco costoso. Ese catalítico está aquí, ¿ok? Mírenlo aquí, en la parte de arriba. Y ya como pueden ver, déjenme a ver si tengo una luz aquí. Ajá, con esto puedo alumbrar. Si se fijan, ya aquí este está pelado, y aquí no sirve esta rosca, ok. Le hicieron un invento pero no funcionó. Aquí igual, ¿ves? Alguien trató de sacarlo en algún momento y se encontró con que se dañaron las roscas de aquí. Muy común, me ha pasado cuando trabajé en Hyundai en Estados Unidos. Muy común, se pelan esas roscas. Pero vamos a ver cómo podemos ayudar al caballero, ok. Aquí básicamente sacar ese catalítico y conseguir otro. Les quiero mostrar el video del catalítico. Perdónenme que me fui aquí. Ok, este es un Spark normal, que se considera un motor bueno, que está haciendo una buena combustión. Por el color se sabe, ves que no hay nada alrededor, está limpiecito. Este se cambió por mantenimiento, porque ya estaba muy abierto, ¿eh? El tip del platino ya daba código porque quedaba muy lejos. Muy bien, miren lo que encuentro con este vehículo. Miren aquí pueden ver la diferencia rápido. Tiene mucha costra en el área de combustión. Ese es el número 1. Este es el número 2. Miren cómo está. Ahí lo pueden ver. Vamos al número 3, que era el que daba códigos. ¿Ves? También está sucio. Y el número 4. Miren esto. Wow. Ok. Eso es que está quemando un poco de aceite y la temperatura es tan y tan alta dentro de la cabina que hace eso, ¿ok? No hay problemas de compresión. Si de por sí estos vehículos consumen un poco aceite, ¿ok? A veces jugando con la viscosidad del aceite podemos alargarle la vida un poco, pero esto es un motor que vino con problemas que consume aceite, ¿ok? Y aquí se ve el consumo, aquí es parte del consumo porque está muy negro. Ahí lo puedes ver, esos aceites que se acumula y lo va quemando. Pero vamos un poco más allá. Lo próximo que se verifica es catalítico, ¿ok? ¿Por qué? Porque es una temperatura muy alta que se encuentra en esos cilindros. Vamos a verificar. Vamos a prender por aquí mi equipo para la cámara, ¿ok? Muy bien. Vamos a ver cómo yo le puedo grabar esto sin que se vea tanto reflejo de la luz, porque si no, no podemos ver lo que queremos ver. Ok, más o menos por ahí yo creo. Oh, ¿cómo fue?
Vamos de nuevo. No, ahí no nos funciona. Ahí tal, sí, ahí va a funcionar. Perfecto. Ok, eso nada. Miren, es una cámara bien sencilla, marca Autel, tremendo escáner y tremendo sistema de cámara. Y yo quiero ir aquí, ok. Simplemente aquí se removió el sensor de oxígeno de arriba. Y vamos a introducir la cámara por el área del sensor de oxígeno y ver qué hay, ok. Vamos aquí conmigo, venga. Miren, vamos para allá. Ok, miren aquí. Miren cómo está ese catalítico. Vamos a buscarlo por aquí, por aquí, por aquí, por aquí. Ahí. Un momento, déjenme pescarlo. Ahí estamos, miren. Si se fijan, esto debe ser como un panal de abeja, ¿ok? O un panal de avispa. Muchos huequitos libres, huecos libres. Están todos bloqueados. ¿Ven los huequitos bloqueados? No, casi ni respira. Zoológico, ¿ok? Entiendo que... Déjame ver si está quebrado en algún área. Ahí pueden ver algunos que están abiertos. Esa área es blanca y ven unos huequitos, unos puntos negros. Ese está abierto. Pero es muy poco, ¿ves? Básicamente un 80% de ese catalítico está tapado. Ahí lo pueden ver, miren cómo está. Todos esos pedacitos tapando los huecos. Eso significa que el catalítico colapsó. Y pues ya no hay break. Hay que reemplazarlo. Solo vamos a reemplazar ese catalítico. Vamos a cambiarle las bujías nuevamente, porque ya estas no sirven. Entonces, al tener ese catalítico tapado, si los cambiamos en menos de un mes, 2 meses, vuelve a lo mismo. Ok, corregimos el catalítico, cambiamos bujía y todo regresa a la normalidad. Ok, como les dije, la importancia de un buen diagnóstico de primera, siempre con buenos equipos. Buen récord de lo que estás haciendo para que el cliente lo vea, ok, y siempre, vamos por aquí, siempre con buena información, ok. Aquí pueden ver los números que ven allí. Aquí está, 177 es máximo, mínimo es permitido 156. No puede haber entre los cilindros más altos y el cilindro más bajito, no puede haber una diferencia de 14. ¿Okay? Si hay una diferencia de 14 está mal, la compresión está mala. Pero, gracias a Dios, este vehículo dio 165 y 160, bastante parejo en todos. Aquí lo pueden ver. 165 en el 1, 160 en el 2, 165 en el 3 y 168 en el 4. Y aquí está lo mismo que le acabo de explicar. ¿Ves? No puede haber 14 diferencias. No hay ninguno está en 14 diferencias. El más alto es 168 y el más bajito es 165. O sea, tenemos 3 PSI de diferencia. Eso está perfecto todavía. No hay que hacer nada con ese motor. ¿Ok? Para el consumo de aceite simplemente se juega con un poquito con la viscosidad del aceite, unos tratamientos que vienen, y bajas un poco el consumo. ¿Ok? Creo que hay unos cuantos recall ahora mismo hasta las 2020 sobre motores. Creo que también hay una demanda clase A, en la cual están devolviendo dinero a muchos dueños de Tucson. Hagan su asignación, busquen en Google y verifiquen, porque creo que hay una clase A. O sea que el que tuvo un gasto debido a esto, pues posiblemente le den un dinero para atrás. No se sabe. Eso si su vehículo cae dentro de eso, ¿ok? Nada, como siempre les agradezco su enorme patrocinio. Aquí un casito más que comparto con ustedes. Ya saben, diagnóstico es lo más importante. Para el que no sabía, que lo sepa de hoy en adelante. Yo me especializo en Hyundai hace muchos años, en Mazda, carros europeos, también trabajé mucho tiempo para ellos, Ford y Chrysler, ¿ok? Pero en realidad mi especialidad es en los sistemas computarizados modernos, la cual diagnósticos, luces, programaciones, problemas de comunicación entre módulos, todas esas cositas chéveres, ¿ok? Acá en Puerto Rico lo conocemos como electromecánico.
pero está el electromecánico que trabaja con starter, alternadores, luces, baterías, y está el electromecánico de hoy día, ¿ok? Que es de sistemas modernos, computarizados. En esa rama me encuentro yo, ¿ok? Estamos especializados con casi 30 años de experiencia, que pues es lo importante. Tenemos buenos equipos y podemos diagnosticarle y podemos ayudarle. Así que nada, se me cuidan, muchas bendiciones. Ya mismito vamos a ir trabajando con el piso, por eso bien bonito allá, porque está lloviendo mucho para Lares. Y nada, gracias, siempre agradecido, ¿ok? Mi gente, se me cuidan, excelente semana, un fuerte abrazo a todos. Gracias, bye bye.